on the edge. en la cima. Imagine this church right here being the front line Imagínate esta iglesia siendo la línea principal of God. de Dios. And then you got your front guy, like me and Chewy. Y And we tenemos fall. las personas enfrente, como nosotros dos. And we fall into the cage. Y caes en la jaula. Nobody helps us. Y nadie nos ayuda. We're stuck in it. Estamos atorados ahí. God is the only one that can help you out of there. Dios es el único que te puede ayudar a salir But de God ahí. also has shown us Pero también that Dios nos love. enseña el amor. Did you guys see the play? I mean, did you guys understand the ¿Entendieron el play? drama? Amen. The kid had the birds. El niño tenía los pájaros. The birds is you. Los pájaros somos nosotros. When the kid plays with them, that's the devil playing with you guys. Cuando el muchacho jugaba con ellos, es el enemigo que estaba jugando con nosotros también. And every day, Y he todos los plays with us and Y el he diablo does juega things con to nosotros us. y hace cosas con And he nosotros. makes us forget the love of God. Y nos hace olvidar el amor para Dios. Right? We seen the gentleman, the Chewy that was sitting down in the middle right there. Miren cuando estaba yo en el All these siguiente things that happened to him. y todas las But cosas que pasaban. nobody helped him out. Nobody told him. Not even you guys got up and helped him. Nadie lo ayudó, ni siquiera ustedes mismos pues, levantaron a ayudarme. I mean, if we were really children or you know, persons, people of God, Si realmente fuéramos hijos de Dios, we would help. I'm ayudaríamos. not saying that you guys should have ran up here and helped, but No estoy diciendo que tenían que haber corrido hasta acá a ayudar. there is so many things Hay muchas cosas that we do ¿Qué that, hacemos? that affect other people. y que afectan a otras personas.